Zenerik in endik ou ki'n aprezan ler pour nou bann nouvel spor. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou vwar foutbol pour komanse. Lekip Sesel in dir ki demen zot pe al pran zot match dezyenm leg kalifikasyon Lakoup Lafrik 2019 kont Libi avek menm determinasyon parey letan zot ti zwe kont Sidafrik tou resaman. Mon a rapel ki dan match ale, Sesel ti perdi 5-1 kont sa lekip Libyen. Sirman, demen lo nou later, lekip i anvi sorti avek en rezilta pozitiv, menm si nou'n preski dir napa okenn sans kalifye staz final sa tournwa. Ozordi, anviron 4h30 apremidi, kot Stad Lilite, lekip Sesel i fer zot dernyen pti latous lantrennman avan rankont demen kont Libya. Kot la, dapre lantrener Galvin Jeanne, i tre satisfe avek latmosfer e keksoz ki mannyer in ale pandan sa 3 zour preparasyon. In al ase byen sa 2 zour, 3 zour ki nou'n la, me selman i ti'n an deor nou kontrol pandan, depi Lendi, nou ti sipoze fer en trip Praslin, me selman in an deor nou kontrol, nou pa'n kapab fer li. Me toudmenm, nou remarke ki bann manrmay i dan en bon leta lespri. I pa'n tro difisil akoz bann zwer in la ek mwan en pe letan. Bokou bann zwer, kekfwa zot in travay ek mwan dan letan ki zot ti ankor zenn. Apre i annan bann ki'n national team pandan sa lannen, savedir zot konn en pti pe ki mwan mon demande, mon filozofi, mon prensip. E savedir menm si nou'n perdi depi Merkredi ziska la, mon krwar i ase oke. Pour laplipar zwer, keksoz in byen ale, vedir keksoz i byen la avek lekip, moral i byen anler, i kler ki zot sesyon lantrennman in vize ver en meyer performans demen. Selman i pa'n mal, 3 zour manrmay in ansanm, sa lanmour, sa linite antre nou la, mon krwar demen nou fer bon rezilta. Pour mwan, i pa en game difisil, i pa en game fasil, me tou keksoz i depan lo nou bann zwer osi. Lantrennman i pa bokou, zis 2 zour training. Mon krwar nou kapab fer li pour demen. Rezilta ale, i pa ti vreman dan faver Sesel. Nou konnen letan nou al deor, bokou fwa bann match difisil. Fransman pour dir ou, mon pa tro konn Libya, mon pa tro konn sa kantite, menm si mon'n sey rod de trwa lenformasyon lo li. Me i annan bann coach ki ti la avek zot, ti al Libya, i annan bann zwer ki ti la, nou'n sey demann en pe lide lo zot, mannyer zot ete. Nou ekspekte en game difisil akoz dapre bann dimoun ki ti laba, zot dir ou sa bann zwer vreman bon teknikman. Me still, nou lespri se ganny sa game, nou anvi fini sa lannen 2018 avek en bout pozitiv. Mon krwar ki sa lannen i pa'n en move lannen, nou pa pou dir en lannen ki parfe pour national team, me i pa'n osi en lannen ki ti en dezas, non, i plito en lannen ki vreman pozitiv. Mon krwar bann piblik in apresye nou zefor devan zot pandan sa trwa match ki nou'n zwe isi, e nou anvi ki sa katriyenm match i menm en meyer rezilta ki sa match kont Sidafrik dernyen fwa. Dan rankont ale, Sesel ti perdi kont Lalibi 5 lo 1, me demen bann zwer lekip Sesel i krwar ki zot pou kapab fer en diferans devan piblik Seselwa. Demen menm lapros parey ek Sidafrik, donn tou, lager for, se rod en viktwar pour nou, menm pour nou lekor, menm pour lekip nasyonal, menm pour Sesel antye, ki pe esper viktwar avek lekip Sesel. E mwan menm, mon pe lager pour skor pour mon lekip osi, pour fer mon bann spektater osi apresye mon performans ki mon donnen pour mon bann game Nigeria avek Sidafrik. Me mon krwar demen, mon a montre zot ki mon abilite i la. Alors, lapel i pour bann piblik demen desann. Wi. Mon pe demann tou piblik pour deryer nou, akoz nou bezwen zot sipor. Si napa zot sipor, napa nanryen ki pase. E kick-off pour sa match demen pour apartir 4h30 Stad Linite. E ou pou kapab swiv sa match an direk lo Radio Sesel, sa dan kad Radio Foot dan Saturday Sports, me non pa lo televizyon. Donk, pour ki pa'n progranm nanryen pour demen, pourkwa pa desann Stad Linite, vin anmenn sa sipor anver nou lekip nasyonal. Me antretan, dan Lig Trwazyenm Divizyon, se Mont Fleuri ki sanpyon sa divizyon. Dan zot dernyen match ozordi, Mont Fleuri i fer viktwar 4-0 lo Veteran Mont Buxton pour zot fini sanpyon lig avek 53 pwen, menm parey avek Anse Royale, me Mont Fleuri in fini avek en pli bon diferans gol. Dan volleyball, pour en dezyenm lannen konsekitiv, ASU pa reisi kalifye final Lakoup Federasyon. Dan match kar final yer kont zot gran rival Cascade, sa sanpyon Lakoup Land Marine i ankor enn fwa demontre ki zot kapab fer tonbe sa sanpyon lig. Sa match Cascade ASU ti desid dan 5-7. Sa rankont kar final ti parey en final avan gran final de lafors dan volleyball fanm Sesel. ASU kont Cascade. Pour ASU, sanpyon lig 2018, ti pe mazin revanz apre zot defet kont Cascade dan final Lakoup Land Marine. Pour sa lekip Cascade, se ti vin esey mentenir en pti pe presyon, me ler ki ASU i reste sa meyer lekip, zot ale pour pran premye set 25-19, la ti'n ariv 1 lo 0. Cascade i toudswit reazir ler ki zot kapab fer mwens fot, annan en pli bon kalite e konfidan dan zot zwe, sirtou dan defans. Fors ASU pour reste parler en pti pe tro pasiv dan zwe, sirtou la dan sa dezyenm set, Cascade refer e pran la pour fer 25-17, 1 partou. En ASU ki sezon pase ti mank randevou dan final Lakoup Federasyon, ti ankor krwar ki zot sans pour fer en diferans ti la, sirtou ankor dan en set preski dir enn ase enteresan, touzour trwazyenm set, en pti pe deside kot sa rankont i kapab ale. Kot la kalite ki sanpyon lig sa sezon i vin avek, i kit Cascade an deor zwe, zot koste e konpran pour fer byen e pran sa trwazyenm set 25-19, la ti byen lavantaz ASU. 2 lo 1, se ti dan katriyenm set, ankor parey premye set, ASU i zis pa kapab rekoste Cascade lo pwen, ler ki sa lekip i fer skor ariv 6 lo 1, ti'n vin apre difisil pour sanpyon lig 2018 kapab refer. Cascade lanvi zwe ti la, zot fer sir ki sa rankont i bezwen al deside dan senkyenm set, la dan sa enn set, Cascade i gonfle menm dan zot kalite zwe, pran sa katriyenm set 25-22, alors la ti'n ariv 2 partou, donk randevou ti'n donnen pour senkyenm set. Dan sa senkyenm set, ankor keksoz pour vin ase dir, me ler ki ASU i devan 10 lo 7, moman ki leokri lantrener François Magloire pour Cascade i ganny tande, Cascade i koste avek plis determinasyon, e la zot fer skor egal 10 partou. Atraver bon zwe sorti kot Katrina Simon, determinen sa lekip Cascade pour fer en diferans, se sa ki ti pou en pti pe konte dan zwe sa lekip Cascade, met tou keksoz ater e fer sir ki zot determinasyon i konte, ale ziska lo bout la sa lekip Cascade e fer sir ki sa senkyenm set i tonm byen pour zot, zot pran 15 lo 13, vedir la ASU i lo tapi pour en dezyenm fwa konsekitiv, zot pa ariv dan final Lakoup Federasyon. Manager Cascade, Michel Pierre. All the way pour nou defann nou tit, sa lakoup i pour nou, mon krwar i pou reste avek Cascade, e nou, nou pe determinen, nou pe reste konsantre, e nou santi pour dir nou tim pe progrese. Zour apre zour nou pe progrese, e sa se en preparasyon pour lannen prosenn. Me selman vi ki nou dan konpetisyon, nou annan tit pour defann, nou all out. Prosen adverser Cascade dan staz semifinal i Anse aux Pins Sisters, sanpyon lig dezyenm divizyon sa sezon. All the way pour nou defann nou tit, sa lakoup i pour nou, mon krwar i pou reste avek Cascade, e nou, nou pe determinen, nou pe reste konsantre, e nou santi pour dir nou tim pe progrese. Zour apre zour nou pe progrese, e sa se en preparasyon pour lannen prosenn. Me selman vi ki nou dan konpetisyon, nou annan tit pour defann, nou all out. E aksyon volleyball dan kad sa tournwa pour Lakoup Federasyon pou kontinyen demen. Dabor 2 er pou annan dernyen match kar final pour bann fanm, sa pou ant Praslin Girls ek Saint Francis Sisters. I pou swiv 3 er edmi avek premye match semifinal pour bann zonm, kot la Swim Blue Pals pou rankontre La Digue. E apre Dimans pou annan premye semifinal pour bann fanm, sa enn pou ant Friends ek ganyan match kar final Praslin Girls Saint Francis Sisters, e li pou konmans apartir 2 er apremidi. Sa bann match volleyball wikenn pou zwe Gymnase La Promenade. Nou war beach soccer aprezan, ozordi nou annan de match group B dan kad tournwa pour Lakoup Federasyon. La Equator i fer viktwar 4-3 lo Selection, tandis ki Sunrise li perdi 4-5 kont MLUH. Bann match beach soccer pou kontinyen demen avek ankor de match. 4 er, Beach Boys pou zwe kont Sorry. E apre 5 er en kar, Club Stormy pou fas kont One Stone. Sa de match sa pou de match Group A. E byensir, tou aksyon i deroul kot Cable and Wireless Arena. Se Gérard Jaumaro ki venker Crazy Challenge, sa pour en dezyenm lannen konsekitiv. Pandan sa challenge ki ti fer wikenn pase, sa Malgas ti amelyor son letan konpare avek lannen pase. E la in dir ki si tou i al byen, lannen prosenn i pou partisip ankor avek bi se kas rekord James Barra ki'n la depi 2012. E lo kote bann fanm, ti ankor en lot Malgas ki'n ranport sa challenge. An tou, 61 partisipan ti pran par dan 15yenm edisyon Crazy Challenge. Parmi ti osi venker lannen pase e i ti akote son frer. Parkour ti parey toulezan, kot partisipan ti konmans Stad Popiler byen boner bomaten, avan soley leve, zot ti pas par Union Vale, Anse Etoile pour al Bel Ombre pour sa parkour kapab dir enteresan, me byen difisil. Pour bann abitye partisipe, sirman pa ti pe fer zot tro per, me pour bann ki premye fwa, zot in sanse ki ti napa lapli, parey preski dir tou le lannen. An desandan dan zanmirant Pointe au Sel, ti premye partisipan Malgas, Gerard Jaumaro. A sa moman, i ti ase trankil, me i ti zis pe mentenir son vites avek bi gard en bon letan, menm pourkwa pa pli bon ki lannen pase. En bon distans deryer, la nou ti kapab vwar son frer ki ti ankor ase dousman. E dan zanmirant Anse Parnell, ti premye fanm ankor ti en lot Malgas, Corinne, ki lannen pase i ti osi prezan parmi lezot partisipan. Bann lezot ki ti swiv ti mazorite bann etranze e diferan group laz. An desandan dan Takamaka, zis an kitan Pti Larivyer, la ti kapab vwar en lot fanm Seselwa, e bann partisipan ti absoliman bezwen gard zot pli leze posib, vedir mwens lobze dan zot lanmen. Ankor pour bann aktivite parey, bann partisipan i devret reste touzour konsyan ki i osi annan transpor lo semen, alor servi en sel kote pour anpes okenn aksidan. An alan lo larout, ti kapab zwenn bann partisipan ase fidel, me plito trankil. Par kont, bann son parey i montre ki menm lafatig ti annan pir kote, lenerzi ti annan pour donnen. An desandan menm, Gerard ti'n ariv highway e deza la pa ti sitan fasil pour okenn vin pas devan li. Kot Stad Popiler, Gerard Jaumaro i fini venker 10 erdtan 3 minit pwen 7 segonn, ki fer i dezyenm lannen konsekitiv ki Gerard i ranport sa parkour. Lannen pase i ti fer sa dan 9 erdtan 53 minit e ti dan letan rikord. Wi, ou konnen ki sa Crazy Challenge, sa lannen mon pa byen prepare. Mwan menm mon le retire sur la konpetisyon, me mon frer i dir mwan fodre fer menm, pa retire, parski de semenn avan sa konpetisyon mon ganny lagrip. Akoz sa ki mon oule retire, li dir koumsa avek mwan, fer si ou ale, si ou pa pou kapab, kaptenn, ou arete. Letan ki nou'n ale, parski li, 3 zour avan osi, li annan lagrip. Mon war li, napa dimoun deryer nou de. Me li dir mwan, ale menm parski mon pa ankor normal. Mon ale, mon al tousel lo Anse Major, Cap Ternay. Ler ki mon arive Cap Ternay, napa dimoun deryer mwan, mon oule arete ou pa arete. Mon krwar ki mon kapab fini sa menm. Menm mon ariv anba mon letan. Me mon oule termin sa parski pa fasil si ou konmanse keksoz ou pa'n termine. I pa bon, i fodre termine tou bann soz ki nou konmanse. 10 erdtan 33 minit pwen 31 segonn ti letan son frer Hilaire Jaumaro ki ti fini dan sa menm pozisyon. Rylands Andrew fini trwazyenm. Pour bann fanm, pa sa kantite ekspekte. Me pourtan la ti en lot Malgas, Corinne Rasoenantena. Corinne ti fini dan 12 erdtan 5 minit pwen 21 segonn. Donc, c'est la première fois que je participe à la Tour Mahé, deuxième fois de participer à la Tour Mahé, et la première fois qui gagne prix en premier. Et pour mon prix, moi, je suis très satisfait et bon, j'espère qu'on va améliorer plus la course. Nelda Fremino dezyenm, 12 erdtan 56 minit pwen 22 segonn. Trwazyenm ti Jacqueline Miklos, 13 erdtan 56 minit pwen 22 segonn. Seselwa Maggie Harry, partisipan fidel, i katriyenm an zeneral dan 14 erdtan 40 minit pwen 41 segonn. 61 partisipan, responsab sa parkour Williana Dubois, i dir ki zot satisfe avek lakantite ziska la. Lannen pase nou ti annan en trantenn, me selman zis 14 ki ti fini. E la avek 61 partisipan, 17 dimoun in fini. Ki i ase bon, savedir tou le lannen nou ekspekte dimoun i mont plis, plis dimoun i fini. Definitivman sa tou le lannen, akoz i annan dimoun ki fer la sa lannen, ki anvi lannen prosen i improve lo son letan, i fer en pti pe pli byen, swa menm ki pa'n fini ditou, lannen prosen mon ekspekte zot pou train pour zot kapab fini sa Letour Mahé. E en pti mo lo basketball avan nou vwar sport enternasyonal. Ozordi nou annan viktwar 64-60 pour Cascade Bullets lo Premium Cobras B. Sa ti dan match zonm dezyenm divizyon. E an se moman, Bel Ombre Marlins pe zwe kont Beau Vallon Heat dan match zonm premye divizyon. Aksyon basketball dan kad Lig Nasyonal i kontinyen sa wikenn. Dabor demen, 4 er edmi, Premium Cobras pou zwe kont Baya. E apre 6 er edmi, Drifters pou fas kont MBU Rockers. Lo kote Dimans, deza apremidi, Praslin Warriors pou rankontre Mont Fleuri Dogs. E 3 er edmi, Harris Sonics pou zwe kont Anse Etoile Stars dan en match fanm. Tou sa bann match basketball wikenn pou zwe Palais des Sports. Nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Ti en plezir pour mwan avek ou. Pour plis aktyalite sportif, gard ou randevou demen. Me pa bliye pour anmenn sa sipor pour nou lekip nasyonal ki pou an aksyon kont La Libye demen. Sirman ou sipor i kapab ede pour fer sa diferans. Me antretan, mon a dir ou pas en bon wikenn.